An, léif Frënn, et ass och d'Gewerkschaften aus dem Privatsektor, den OGBL an den LCGB, déi hunn dat Ganz matgemeet. A wann ech dann den LCGB-President dëser Deeg héieren, hie giff d'Indexfro zum Thema, zum Wahlkampfthema bei den nächste Wahle maachen, ma den LCGB-President, en hätt besser gehat, en hätt virun zwee Joer an der Tripartite d'Indexfro zum Thema gemeet an e wier net dermat averstane gewiescht, an e wier net dermat averstane gewiescht, datt den Index ofgebaut wier ginn, da bréicht en et net an engem Joer zum Wahlthema ze maachen. A wat den Här Weber an den Här Reding an all déi an der Tripartite waren, de Leit am Fong nach guer net gesot hunn, dat ass, datt se mam Tripartite-Gesetz den Index de facto ofgeléist stëmmt hunn. Well am Gesetz steet ganz genau den Datum dran, wéini dann se falen, dëtt Joer den éischte Mäerz an d'nächst Joer den éischte Mäerz, an da kënnt näischt méi. Dat heescht, et muss iwwerhaapt erëm e Gesetz kommen, fir datt iwwerhaapt erëm en Index kënnt. Dat heescht, si hunn en net nëmme moduléiert, mee si hunn en ofgeschaaft. An duerfir soen ech zum Här Weber, Hien hat jo säi Generalsekretär Marc Spautz, dee war nach Rapporteur an der Chamber vun deem onsoziale Gesetz. Hie soll mol als Gewerkschaftler higoen, an do hu mer der jo vill an der Chamber sëtzen. Mir hunn de Marcel Glesener, mir hunn de Marc Spautz, mir hunn den Aly Kaes, mir hunn de John Castagnaro, mir hunn de Vera Spautz, mir hunn de Roland Schrein, Roland Schreiner do sëtzen. Dat si jo alles ganz dichteg Gewerkschaftler. Déi sollen net soen, mer kucken no den nächste Wahlen, wat mam Index geschitt. Nee, mir fuerderen si op, si sollen nach virun de Wahlen e Gesetz stëmmen, wat eis seet, wéi et mam Index virugeet. Mir hu kee Vertrauen a si, déi elo soen, mir musse virun de Wahlen Fuerf bekennen an dann no de Wahlen gëtt d'Gesetz gemeet. Nee, Fuerf solle se bekennen, andeem datt se nach virun de Wahlen d'Gesetz maachen, da weess all Mënsch och virun de Wahlen, wou en a Wierklechkeet mat drun ass. Soss ginn d'Leit op gutt Lëtzebuergesch gesot genau sou ugeschass, wéi se dës Kéier ugeschass si ginn. Dir Dammen, Dir Hären, alles gëtt méi deier. A wann een eis gréng Kollege kuckt, da gëtt nach näischt deier genuch. Déi Gréng maachen eng Politik, déi soen, am Fong kéint ee se esou resuméieren, Wa mer scho keen op de Vëlo kréien, da maache mer awer alles, datt och kee méi mam Auto ka fueren. Dir Dammen, Dir Hären, d'Erhéijung vun der Autosteier ass fir déi Gréng eng minimalistesch ökologesch Steierreform. D'Schuddere mussen engem de Réck eroflafen, wann een dann drun denkt, wot ze denken, wat déi Gréng dann ënner enger maximalistescher ökologescher Steierreform mengen, wann déi heite Steierreform fir si nach minimalistesch ass. An duerfir mussen d'Leit wëssen, datt iwwerall do, wou déi Gréng um Ruder sinn, an och hei an de Gemengen, wou se an de Schäfferéit sinn, sinn d'Taxen an d'Steieren esou héich wéi néierens. Gréng gëtt deier, dat mussen d'Leit wëssen. Gréng gëtt deier. D'Zäiten hu bäi deene Grénge geännert. Fréier hu mer se genannt déi gréng Kärefrësser an de kuerze Boxen, wa se drueter gelaf sinn. An d'Zäiten hunn an der Zwëschenzäit geännert. Haut sinn et déi, déi en Armanis-Kostümer demonstrativ op engem Designer-Vëlo an der Stad vun enger Kaviar zu der anerer Kaviar-Receptioun radelen. Dir Dammen, Dir Hären, Mee net nëmmen, datt d'Leit ëmmer musse méi belaascht gi vun dëser Regierung, mee et ginn och ëmmer méi Grëffer an eis Privatsphär ragemeet. Den Här Frieden ass am gaangen hei zu Lëtzebuerg e Polizeistaat opzeriiten. Fréier hate mer eng Polizei an eng Gendarmerie, do hu mer se fusionéiert, dat giff alles vill méi rational, méi efficace ginn. A lo gëtt permanent, permanent gi Leit agestallt, Polizisten agestallt, a mer si lo op 1400 ukomm. An d'Zil vum Här Frieden ass, fir op 2.000 Polizisten hei am Land ze kommen. Iwwerall gi Kameraen opgehal, iwwerall gi mer gefilmt. Kee méi däerf fëmmen, kee méi däerf eppes drénken, woubäi d'ADR déi eenzeg Partei war, déi géint d'Erofsetzung vun der Promillegrenz gestëmmt huet a mir och gesot hunn, datt ee gestëmmt huet, gestëmmt huet a wou mer och gesot hunn, datt beim Gesetz iwwert d'Fëmmen een et de Restaurateure sollt fräiloossen, awer missten ze decidéieren, ob bei hinnen däerft oder net däerft gefëmmt ginn. De Staat an dës CSV-LSAP-Regierung, déi kontrolléiert de Bierger geschwënn op Schratt an Tratt. A wat, vue datt déi Hären an der Regierung jo och lues a lues an den Alter kommen, an datt do de Risiko besteet, datt. d'Potenz enk an d'Impotenz giff iwwerflippen, muss ee fäerten, wat op eis zoukënnt. Kréie mer dann och nach déi lescht Freed hei am Land geholl. A wann den Här Frieden, a wann den Här Frieden bis dohinner säi Polizeistaat perfekt organiséiert huet, da kritt jiddereen doheem an d'Kummer op d'mannst e Polizist, oder wann et guer net geet, awer op d'mannst eng Kamera nach opgeriit, well hei am Land gëtt näischt dem Zoufall iwwerlooss, hei gëtt alles bis an de klengsten Detail kontrolléiert. Dir Dammen an Dir Hären, mir laachen driwwer, mee 't ass batteren Eescht, wéi hei mat den elementare Rechter vun de Bierger verfuer gëtt. Dir Dammen an Hären, et gëtt eng al Riedensaart, déi seet, Iwwer Doudeger schwätzt een net, déi léisst ee mat Rou. An dach kommen ech net derlaanscht fir ee Wuert iwwer d'DP ze verléieren. D'DP, d'DP mengt nach ëmmer, d'DP mengt nach ëmmer, si wier an der Regierung. Si blimmelt nach ëmmer der csv hanne vir an uewen an hannen eran. Dat beschte Beispill hat mer elo beim Staatsrot. E Mandat, wat der adr zoustung. Mir hunn 10 Prozent vun de Wielerstëmmen, also misste mer och zwee Leit an d'Staatsrot. D'DP ass higaangen, se huet kee Kandidat méi gestallt, obschonn ee vun hinnen Demissionär war, an se ass dunn higaangen, se huet net de Kandidat vum adr gestëmmt oder vun der adr gestëmmt, mee se huet de Kandidat vun der csv gestëmmt. Eng Oppositiounspartei, déi nach alles mécht, genau wéi d'Sozialisten, datt den CSV-Staat, dee schonn perfekt duerch queesch duerch d'Institutiounen organiséiert ass, wou de parteipoliteschen CSV-Fils queesch duerch d'Institutioune geet, dee gëtt mat der Hëllef vun der DP a vun eng LSAP nach weider verstäerkt. Nëmmen an der Hoffnung, datt csv hinnen och mol deen een oder anere klenge Pëschtchen zoukomme léisst an eventuell déi nächste Kéier rëm mat an d'Regierung hëlt. Dir Dammen an Dir Hären, d'Leit verlaangen duerfir vun eis als adr, datt mer eng kloer Sprooch schwätzen, datt mer riit eraus schwätzen, datt mer d'Saache mam Numm nennen, datt all Mënsch se versteet a soe wou hei am Land Mësstänn sinn. Ëmmer méi Leit gesinn hei am Land an der adr déi Partei, déi eenzeg Partei, déi am Stand ass dëser Regierung Paroli ze bidden. Vill Leit hunn es einfach sat, wéi dëst Land regéiert gëtt. Wou steiert dëst Land hin? E Land, wat mer alleguer gären hunn an och gäre behalen. An duerfir setze mer eis an, zesummen, fir datt d'ADR d'nächst Joer d'Chamberswahle gewënnt, fir datt eis politesch Ideeën méi Afloss an d'Ëmsetzung vum politeschen Alldag kréien, fir datt och nach eis Kanner an eis Kanneskanner soen, mat Stolz an houfreg kënne soen, E Lëtzebuerg, e Land, wat ech gären hunn. Ech soen Iech Merci.